Ustadz Doktor Sukarni M.Ag dalam tausiahnya di jeda tarawih malam ke-6 bulan Ramadan 1442 Hijriah menyatakan, bacaan Al-Quran nang dikumandang dengan lagu nang merdu membuat sholat menjadi nyaman. Itulah salah satu sunnah membaca Al-Quran. Bila membaca Al-Quran sambil direnungkan maknanya, maka akan menjadi obat. Mari kita ikuti jeda tarawih nang satu ini. Pelaksanaan salat tarawih di Masjid Al-Muhajirin di Jalan HKSN Banjarmasin Utara malam Minggu 17 April 2021 berjalan tertib. Jamaahnya pun mematuhi anjuran protokol kesehatan dengan menggunakan masker wan jaga jarak nang sudah diatur oleh pengurus masjid. Ustadz Doktor Sukarni M.Ag dalam tausiahnya di jeda taraweh malam ke-6 Ramadan 1442 Hijriah menyatakan, membaca Al-Quran haruslah dengan wan memahami setiap huruf ejaan bahasa Arab sebagai bahasa asli Al-Quran, sehingga wajib untuk mengenal cara membacanya nang tepat. Wayah membaca Al-Quran, pastikan untuk memperhatikan hukum tajwid agar kadada kesalahan wayah membaca. Ustadz Sukarni memadahakan, tata cara membaca Al-Quran dengan tartil harus dilakukan agar kita bisa memaknai setiap ayat. Dengan memahami tata cara membaca Al-Quran, maka bisa meningkatkan kualitas bacaan kita. Nang kaya dikumandangkan imam wayah salat tarawih ini. Ustadz Sukarni mengaku sangat bersyukur lantaran wahini sudah banyak generasi muda nang hafal membaca Al-Quran, nang tentunya akan menjadi generasi Qurani. Apalagi dalam salat bacaan Al-Quran nang dikumandangkan dengan lagu nang merdu, membuat salat menjadi nyaman. Itulah salah satu sunnah membaca Al-Quran. Menurut Ustadz Sukarni, bila membaca Al-Quran sambil direnungkan maknanya, maka akan menjadi obat. Al-Quran, apalagi sambil direnungkan maknanya, dia akan menjadi obat, kata Nabi, kata Allah. Tadi di salat Isya dibacakan oleh imam kita, "Syahru Ramadan unzila fihil Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Nanti kalau kita ketemu di ayat surah ke-17, surah Al-Isra, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Al-Quran itu diturunkan menjadi syifa, jadi obat, dan menjadi rahmat kalau dibaca dengan baik dan benar. Saya kira itu yang penting untuk kita hayati selama Ramadan ini. Mari kita memperbanyak muamalah dengan Al-Quran, interaksi dengan Al-Quran, sesuai dengan kapasitas kita masing-masing, ya. Maksud kapasitas itu kita maunya apa? Oh, kita ingin melatih makharijul huruf, silahkan. Oh, kita ingin melatih langgam, buka YouTube Imam Masjidil Haram. Oh, kita ingin memahami kandungannya, baca terjemah dan tafsirnya. Selama Ramadan, kita perbanyak interaksi dengan Al-Quran. Ustadz Sukarni mengingatkan, selawas bulan Ramadan, perbanyaklah interaksi dengan Al-Quran.